Mose lekhathot masa, Genesis kiti semtilbu, bung 3. Mihem chonsetna alhah. Chang 1. Hiche lai chun Pakai Pathen thilsem lah lah a gol chu thilsem gamsa dang jouse sangin adoha thoh penin, ama chun numeinu jah a, Hona thingga hi aboncha naneh lhon lou ding ahi, tia Pathen in asei tahbeh mong ham? atile. Chang 2. Numeinun jong gol jah a chun, Hona thingga kaneh lhon ding ahinai. Chang 3. Ahin, hon lailunga thingga vang khu Pathen in naneh lhon louhel ding, lo jong nalolhah lhon louhel ding ahi. Nabol lhon le nathi jeng lhon ding ahi, tin aseije, ati. Chang 4. Hiche phat chun gol in jong numeinu jah a, Nathi tahbeh lhon louhel ding ahi. Chang 5. Ajeh chu hiche naneh ni ni lhon le chun namit lam lhon kikeudoh intin, Pathen toh nabah lhona thilpha thilse hetheiya naum lhon ding ahi, ti Pathen in ahet jeh a asei ahibouve, atitai. Chang 6. Hichun numeinun jong thingga chu aven ahile, neh dingin apha lheh jengin, vetnom nom aumtan, athingga chun mi achihsah jeng ding jeh chun ahaduchat cheh tai. Hijeh chun aga chu akilolhah in anetan ahi. Amanun ajipa jong phabep apen, amapan jong anetai. Chang 7. Chutah chun ani gel lhonin amit lam lhon akikeudoh tan, asagoh keu ahi lhon jong akihetdoh lhonin, hijeh chun theichangna chu akilmat mat lhonin, kaipalengin akikhai lhon tan ahi. Chang 8. Chuin nisa dailhah lamin hon sunga chun Pakai Pathen avah lelen ahile, mihempa le ajinu chun ahusa aja lhonin, hijeh chun hon lailunga thing lah a chun amani tah Pakai Pathen masanga akisel lhon tai. Chang 9. Ahinlah Pakai Pathen in mihempa chu ahin kouvin ajah a, Hoilama uma nahim? atile. Chang 10. Amapan jong, Hon sunga nahusa kajah a ahile, kasagoh keu kahi jeh a, kakichatna hijeh a chu kisel a kahi, ati. 11. Hichun aman jong, Koiham nangma nasagoh keu nahi, tia naseipeh a chu, Nehi beh in, tia kathupeh thingga chu naneh khat tou hitam? atile. 12. Mihempan jong, Keima eilenkhompi dinga nangman neipeh numeinu hin thingga chu eipen, kanetai, ati. 13. Chuphatnin Pakai Pathen in numeinu jah a, Ipi bola hitobangpi hi nabol hitam? atin ahile, numeinun jong, Hiche gol hin eijol jol phatna kaneh ahibouve, ati. 14. Hichun Pakai Pathen in gol jah a chun, Hichepi hi nabol tah jeh in, gancha jouse lah a jong, tolhanga gamsa lah a jong, nangma gaosap changa nahitai. Nahinkho lhumkeiya na-op a nakithol a, leivui naneh ding ahi. 15. Keiman nang le numeinu kah a, nang chilhah le amanu chilhah kah a, kidouna kakoi ding. Amapa chun nangma luchang avohchip a, nangman amapa khotaljum navohchip peh ding ahi, ati. 16. Aman numeinu jah a chun, Keiman nang dinga gimgentheina tamtah kasemdoh peh a, nao navop teng jongle naosohnat gentheiya cha nahindoh ding, najipa jeng lhangaiya naum ding, aman nachunga vai ahom ding ahi, ati. 17. Chuin mihempa jah a, aman, Nangman najinu thu nangaiya, naneh louhel ding ahi tia thu kapehsa thingga naneh tah jeh in, nangma jeh a leiset jong hi gaosap chang ahitai. Tohgim le hesoh genthei thoh puma nahinkho lhumkeiya neh nakihol a naneh ding ahi. 18. Chule nang dou din theimi ling le meithai selthol ling hung keh intin, chujongle tolhanga anche louhing naneh ding ahi. 19. Leiset a kiloidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit kah a, namaiya ulsa long longa an neh nakihol a naneh ding ahi. Ijeh inem itile nangma leivui bou nahin, leivui nalesuh kit ding ahije, ati. 20. Mihempan ajinu chu amin Evi asahtai, ijeh inem itile amanu chu mihing namkim dinga minu ahitan ahi. 21. Chuin Pakai Pathen in mihempa le ajinu ding chun savun ponsil asempeh in, ani lhon chun asilpeh in ahi. 22. Hichun Pakai Pathen in, Ven, mihem hi eiho lah a khat tobang in thilpha thilse hetheiyin aumtai. Hijeh chun ijeh inem itile tun jong hinna thingga khu kilon tin hine le atonsotna hingden ding ahi, atin. 23. Hiche jeh chun Pakai Pathen in amapa chu leiset a kona kiloidoh ahijeh chun leiset lou bola kivah dingin asolmangtai. 24. Hitichun mihempa chu adalmangin Eden hon niso lama chun hinna thingphung lampi ngah dingin vantil lhanei chu achensah in, chule chemjam kou Jesu chu akipei kimvel le sahtan ahi. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.